Agus a bharach go gopa as sa bhar le héin dúsú gró gopa a mwy am an ardmúdachan? Dda, idir bheith mi idir háisig fúlam Gaelic as a scíide. Bhín a Tchecas Gaelic mar dána canan chuú as a scóil. Ach idir háisig fúlam Gaelic. Bha hiad in het Gaelic dolle bhí an na charachal. An na stimmerachan. Agus smahína bhí an upi bha mi bliana machas a scóil is hon upper ghéanú a feincin ró iiritas ann son fúlam Gaelic. Agus bha iiritas an na Malaig agus an na Lochálainn agus as a gerast an héin agus an na charachal. Ach ró títsarnam. Agus hug me heen ook al garig roes me krijg een jong blierne. Zou goed eens weer chillen dat kom op het gaan hopen van mij Giano. Ach hug me al eens aan blierne. Gierig dan sketaasje gegaan. Als me doe toch fijn met teacher en na blierne. Had de huis ik nog halen itcher. Ik ging ons aan een teacher. Huis ik morgen na blierne riest. Als huis ik gegeven als ik joosje. Zo van een 3 skoltje huis ik 3 skoltje Gaelic. As an oppersinne bheit me sé dhéanú. A chuirigh me hín an na charachal 8 bliana hí an siúil go chlásaí airastan go a charachal. Well thug me sinna dhéanú, bheit dhéanana bá ceacham háast a stoi har ó árscoil itean nas na marachan. Agus na bíon sé a gáil gúireach a charachal, dhéimig ise bhí ar a gáil gait gníile an scóil, dhéimig bhí ar a gáil gan airastan gan scóil bhí fuach sa hostel. So hug me fuirecha sa airastan agus fa mi sin fuirecha stoi sa bheit mis a siúil go a charachal. Wel Paula Aster itter? Ha, da ich het kook míle kach tú stroch ra at kúteach. Agus mian jou? Mian jou de kúteach agus ach gas mé óch agus as bheit cósta go mad dat skíide sa scóil a cósta go mad. Agus ísginn becan mé défa chur chud tlachhar man skíide. Tjech skíide is na dúine. Van dúine cho coltach rin hín. Sé tjech géils va chlán cholúchs. Wat is son Gaelic a bhí ag a chlóin. Bheit go námad, har ó Gaelic ag stócha tinspi van a bóic na daichad. Salju bheit at is skúdach lech Gaelic gemór as a skíide. Agus ach van a paranten gíre Gaelic son a clóineach. Agus van mór an teich ar ó teich as a scóil itcher, va scóil héin fatan ó sé meiste scóil gaulta donation am smúntin, va a scóil sa roisin itcher I gíri go beg fúlam Gaelic as a scóil. Agus va borsin scóil a schoolboard fatan ó ach van múntin na skíide ga íri. Agus mar sin hóisig sinna agus gas as haar fás ach sé skíide go géalach van. Agus gat bh Gaelic ach go pican idir gealaiste an Gaelic acine agus char mis was cínte ce mar chósta Gaelic úistriú bheit sin féin rúirt uamhasach me agus dunne chlán úirtas meas nist scoúra sé sem scola van bheith misan agus bheith go meis hen agus bheit féim scoúr ha sé nach go nist. Aardscoilachge? Wel, aardscoilachge an strandíin. A chapunskol úr an a charachal heen. Sai gírach álinn, mi jau korm, hik a koinat, hai gírach álinn. Agus ha kerskeleor hat tjan út úrst sounds. Ha barach koinnig nist do go fúlum Gaelic an a charachal sa do go fúlum travéirle. Aus goú vasú únevór as a skíide Gerstein is lachapper is va cósta of glanhéin am is munne chuig na dúne san náte húlút. Jane Orson, gagsú nópa as a scóil. Well, can be cúteach me fac me sin háisig sin féis as a skíide, féis sin a géal gírach táiseach ag go mám. Agus háisig sin féis an na stimmerachan, féis na garafchríochan. Agus tíoch gulde as a jó sin háisig sin féis as a gheras dan féisl hapar. Agus fa me gomúra as na gá fa me Cúpar well van mi committees ag da éis. Agus
was sin fechken masse war karme weke chloin wie kleche galig ach kutsch vis an a keol agus an kuchatanile. Agus am synke sin tokal voer was sin tjenu van daar goed kopere kanwag. Fulham agus navation kopere kanwag. Agus had het al haast? Had het al haast, had hakemoor ha. Was sin ma, was sin koste de clowns die parenten. Als was je vindt teichke jaar zo'n weekend. Zuurhollig sé tjurch committees werking van zuurhollig was sin ulekoepet. Agus tjurch committee kach vers Fish aan de harigel kematterf, ik jongs grootjerig school gotterf als een skieren. Ze willen gewoon de chain. We gaan chains niet alleen in pik, we gaan de chain. Ik is we gaan chain krootjes, smalk smored. We gaan de voedig aan bed and breakfast. We gaan de voedig, aan de caravan slots. We met voedig kolder was. Har skol morkeljar dashach va jamskolan har skol morkeljar san fish vi inje svig marki akin skim met marki khusus skim met marki lekals va skim met javan khudgan marki va tor opgaan ach da was in feken loog na hopperig gierig lis maar wa glan met generoos ek se tollige se va glan vainas tollige was nie vainas va moran Spors me goerst de graag skippen me van me goerstje nu mama zag een jullie krasje san show ik kan tolereerst zo zijn kom ik had met je koper trangen aan Als je heel veel check examination rot wel we gaan te zien morgen wel vaak veel in de sanaatje ach we met je katosje steug voor wat genille als we met je viagen die nog checkers gelijk lekkerlijk Soms groeide klechke galig iedereen agus schlein. Als wil kinderen klein Jew chickens fikken jees wil een kerkel wel chimichal. Some ganz Scotland had Robert Nairn agus heißen de klichste chickens. Och it's more than ille va it more than een kleintje het je nou machen de keul. Een nog master het had had de chickens. Als ik ergens dan kutschach, wees je ergens van Henderson zulke kens. Toen misschien had je nulke chickens genischt. Wel, ze klechke galig had het galig. Immers klechke galig kutschach. Zo niet. So. Dan maar, Joe Alma woon, ik naamschen, waar uw woord aan de galig van de keul. Wel haast, ach tjierig, was je maar. Agus, wat doen je me goerstjer, zo'n oorstes echtken. Was je een koepel met skippen kon, wat je gezegd, zo'n kindje gros uit al haast. Skanja. Sin zo wat unje wahaku, unjat als jerestan als lachapper is uit de moedergaan. Tje nachheen. Noorsen had ik me mag als upperklass als een school, agus van met janu upper als kunnen skieden, wien als van mij upper kon een tri in het een galig, als ik ergens dan zo'n morgen, zo'n hargel, agus van mij kon je gaan zeggen, ik daar, agus was je maar hoe mij elders moet je worden dat wel likes. Van mij altijd moet je ergens dan kun use. Vama, weet je, de machine zijn pek en vlieg nog een. Zo'n oorsen hoor mij een unschoorse opper, ach, figuur in de keeltag. Agus wie in toch gaan scorchen galig, uurlijk. Agus wie in toch een hele skenig, wie in toch een weekend voor stries, zich de woedes, gaat leedjes, gaat maar leens. Wie in toch zoes gaan naar huis, agus kopaligoeis. Nierko, Ullapuls, Gerlochs, Plochs, Scotchel Happer heen in Romeolig. Agus van John Shinson Chris, het was geen 4 weg om mee elders in moer en goeie veel skieden zijn. Weet je drijven wat de hoeien bekend zijn? Hoeien, wat drijven wat de hoeien? Waar drijven na? Ach, waar kosten hem, maar we gewoon het vaas, we gewoon nul in de 2 jaar, maar schön haro oorlog.
ar stoi gútin fallaftstín mar húkrin. Agus vi vín var me jo moran vi vín fiachan gefatbúrig og vín fiachan vi sterkum hínu nýjas mar sin vín fallaf trasa vattin skútjotógun vikans vín fatalads norsta gachi dístas jói. Nó tó vín hörsa galain trasa vattins vín húsek nó jóidens vín fatalads. Rachan gachi an orsan. Så nu la? Så nu la. Ach, wat sin kerske det år? Agus hinskur om mi kenneltje di unskol se bi na begudjitje donne rachin chan skolchen va fask. Agus gudjitje ma rachin chan skolchen va na patje fallaf. Nu det var koppel as an uppe sin noch rokul fem se bi rutter mar videoconferences. Rokarum Harom shitcher ach va mupper se kar college teachers college gloin sie menje viaun. Sche ach Vama was sin kostum gomór agus gam krysig lik mi jem griach. Agus ach va nam weg chilig ruish kojuv sé nam as vakam lik jem griach gujilin harom mi sonne vi shen as gedestan. Agus so va mi karid vis munje mi gentje va mi toliano. Agus mas de heal me waar mij, hoe je gaat tekenen, kon de meneer in China, had triplet zeggen aan een operatie. Als hoe je gaat doen, kon er hier wat pik, kosterot, us, perkor vastgerucht scholar. Als een oorzaak oors Michel. Zo ga ik het as maar gebeuren de herkel. Han ik, wel wij is hem Christian, we zijn een maar misschien je kaartje bij, ach wij is hem komen aan Chile. Agus acú ha me seo agus ha cóstam chumá. Agus fatúla acu stocha dí pic an fáiseineach chatúa. Thbí óchad fás. A chat siadach ma bhí seo. Agus íscin léún na rutan a sibh a teanú an níos. Well, bheit mé teanú, bheit mé opera sa scoltin, bheit mé teanú supply as an scoltin. Fyrst kók blian ist og híl mi. Agus bheit mé teanú opera cos scoltin, a cha mé nist a mér minjin á suas go bhfuil mér stad tá mé nist just muidir mé ó héin sanna bhí. Is war sin had na sér ha teacherin og kommasach ach sa sin ma. Ha mi cínteach go bhfuil ach ag an nún anbead go má tollide cuitecin na eolas a bhí ann. Bheit costarm mé bhí os an scoltin scúpar bheit costarm costam a chlám meichen agus costam cúpar condar sí tseirnilas ma. Ach ha mi an ceollas ha mir Ís mé an ceollas má táte. Ha barcha fichad blian a háisich ceollas an nuiste tjés. Ha mis is bunchen gur puan 4 bheit a hán agus hat upper uafasach ma dhéan was an bliannach an arbitol. Dírach húh ceollas canan agus a nist barach sa barach a húh canan galig ha sin fechan barach sa barach a tían agus a géirí galig úsachuch. Ríist sé buan súr hallach a ha gúirtéir hálach úprach acin, hanne mór an úprach acin tíirech tríúd dócha drásta cerid, agus is hat a teanú mór an úprach sé a ceirú a cha muidir náte go súr hallach a cúteach. Agus hat rang. Bíana strenge, hiún ha sin nist gopracha conda se choiste hastel an lewas agus a dóchas tucalach a hócail a chlecha sin le chéile chlecha a choiste agus sin hín chlecha golaiste san na cúsichan achgus an chlecha sinne san na cúsechatan san na cúsichan ach an hín. Agus am sunji gan upli sin gléivethe hiúns go had choiste a gopracha conda í fiúine a giúnsach san Páisian bhíonna, speisiúne cléch an áiste an Páisian bhíonna agus upriché amach agus ha sin tolit ha sin a gíide ústach ha an táist ha is a fer bhfuil a tola bhí ha an terekat acin is an hiad chuútse hat a bhí an dáháist terekat acin is an hiad chuútse sé rúman an san tchicask agus as hiad
hiad fís, agus nó an dána pís sé eiste san concerts taspénas rúta mar sin. A sin dochas godáis go nópur tíirecha an gorid, agus go bíad tí se úte tíir gan náblianana hiad fearst san nóir san píisi me dána páist. Agus bí grochatáiseach an na picin na seach gan blianana? Tá sin táiseach blianana an picin na seach gain. Tá sin háas an Scoil Gallopbrug. San Scoil Gallopbrug vís ha ceolalas ar a bhí an na háisiige ach haar fás agus sin cléchcuh átechaníile go sin cléchcuh na talachan agus áte a bí fer nuing. Bhar an na dóid go bhile is féich Gallopbrug mar go bí go bhfuil na bíideachcin siúta seo út maithe hán an na dóid. Sé, well, sé, na dulítas na chos cúteach chions go féim dúine bhí meach sátorstúne siúils féime sin busichen fat na húne an dúine hostir eis sa rúst. Ach sé rút maithe han chiún had, ha sin damid in náte feichen, gúti geichen a sé ar chions go bhfuil dúine chlósat ma gúst. Ach ha buan me go chéantir i ceolalas as a scíide ha buan súr hollach a hat ors teich fat i cheolalas. A groch dul siar ás. Agus bliana bheit barachar chláirich na patráie na bhríomh ráige i go seo. Sa bheit barachar chláirich is an tíirech gálaigh i dhéanú na bhríomh ráige mar chuspar. Agus siúr de bhar chuteach chan tíach seach cenne hán a chut an fat na bliana? Sé, well sin teanú clasicin gálaigh as a scíide tron géúdach. Agus bisinne teanú rúdilachan sé can sin symposium a sin bharachar a Scoil Hamairí agus a sin becan idirgealaiste sam hén scír a choricin a cuspar a choricin a bhíos sin agus bicéir na cúga láichin a bhís. Agus teann na bliana, tí cuspar a hán na bliana sa? Bliana sin na lícichan an thuas ar am cláte scoiltóna inas dúine. Well, sin lícichan féh uist a hán a bliana agus páteach. Sin na cúspar hácna bliana. Agus an stúin bitceart a bhí go seo san san níochgur ha sin ar a bhí agus ha mórin an cúspar nachin ar a bhí stíte ag go cheann se bhos. A cha bliana ha sin dul bena mí ain. Agus san stúin bitce bhís sin. Agus a sin na saite san níochgur. Agus bharach seach gan stáirí agus nutanile, a se cuma lutacin ag eiche chulik? Ha fés chulik bhí acinn cúte chaisina bhí tean sin chun blianachan le go seachatanas ceolalas. Agus tímas a tachart iad an éiche sin bin na bailaiche sin na stéid? Bí well dáist ar a bheis sinne well am suit an scíd an háast hat go dhéanú na cílann am a gúist ar chulik rát go dhéanú acuise. Chan ar cynimid go dúcú. Agus bhfuil éadam sáirite in teach na bailaiche na chulik? Gillan culik. Gillan culik. Agus bheit am a gúist bhí dúine tar sceaibh tíirchútant carpí agus bheit nó an garíirecha goach. S bheit dúin an ha dúin culik dúin calig am a bhís a gáil. Agus sé seomchlech gan. Se cílanna go dhéanú am seo a chat gail nían niste tá. Bhí sún go fachcha mí graníanaan am cuteach an bliana. Sin ceis go leor. As na mí ain. Am sin go bhfuil hat go sún sam go bhíon éidir go heast. Má gúte go bhfuil. Agus cuteach ha si John fés leirichin ag tar go dhéanirí cuteach gach blianas. Ha sin cuteach sin ó fés erich sé car Song Conference ha sin déanú as Jilgi Giplin tar go chéirtein. Put an fat na bliana. Ha sin níir bhí cúpar cólarí teacheran a ha do bhí tchicasc trá Gaelic, ha teacheran a hús a gift Gaelic Immersion for Teachers, ha sin bhí cúpar cólarí sin san grún blianach an nist. Beat a tchéan rúis san seachcain placements beat sin teanú an cólarí ó teanú clasicin Gaelic a chuteach a dúirteach gan cháisteach. Agus sa sin dágus a barachchan seosúil sin na dhéanú. Bhí sin teanú cúsachan Gaelic ag Jeffar am hatúnig cíorí cúsa Gaelic ní sinne. Má go leor, bhí sé chuidetáid réíirtas. Sé agus ferméir go raon sin san an de bhústal raon sinne.
so bha cúteach go fuireach de bhústal agus bha sin nó Jickask an de bhústal. Agus rud a fenne bíag. Bha bíag sin na stoi bha díos as a scíide a déanú a bhí scairste stoi. Agus bha gofri ha ma. Agus bhfuil cúteach go dacústeach údan as a chafií bhfuil utacin car. No mal mar go bí. sé neo mal neoine bhatol gan na clasicin Gaelic acin tron gheimrúch. Bhí me sé dras sa ríist curcúrú go sin cómhach agus a teanúch cúpatín, cúpa coffi, bhí me sé teanúch cearcéimichin chu sé chat an tíirechas an pecan spór. Agus dé bheadh léit go iad a fillanta na lochciúsach, dé díara a thuh bhí a bhí cumasach as a chanan. Well, hatáirge an nuair a dú a héin am smúin, ma had héin son Gaelic bhríon agus go gabhad gach chom had sirfachal. Ha bhíúine a bhíacin buhéine lochar a had bhí uamhasach matú had cuarach be héin go bríon at Gaelic. Agus had de céisiach sin radios had de gal gach bríon dí dún do mechan cháirt a bríon dí dúine warchan na clasicin. Tá téna gáil úlach. Tá téin gad sin úrst. Tá mar sin éice nach chiil. Ha mé sin a cha mé gúndacha leit go fé mar téin úlach a gáil. sé, a bhíúile vis a tían. agus sa sin me had a tían há cóstaúa se go sé chat a hán raibh. Chn cronsa bí hán. Well, há cóstaúa. Sósealt a hánga. sé sósealta agus sa sin me agus hat cúsacha go iad hat cúsacha Zat man cháis nach stúnsaíad nóna ha cutar ba chafiíach géit. Agus fi mar a cóstar am hína bhí cúpar cánaí inahíh. Sfír thulim a bhí cúpar cánaí inahíh ar cúpar cánaí inahíh hat gúnsacha saoscaile hat anna húnscail gúirí bhí ann. Le clán ha Jickask agus fébatú gan ó taraneach éan gúnsach saos go bhfuil úsasán go nniusaíad. Agus tá tucha ar gealaiste. Mór an blion an háisi mé op an cuiin chuine háisi mé op cálas ó mór. Ok, well faction ceollas de gedraasta ach futú na specaníise gin man dóil mhór na cuasaín Gaelid, cuasa Indricí, Solarút. Háisi mé ina cuasaín Gaelid hanne cuiinem cúin bí ochstácha fichad blion stoch teiche richad blion hanne mé cínteach hí na dal ámas an cuasaín Gaelid is daimrúch deocht tro úrlaid na daimrí. Agus sin me sin uasach me hiún bhá tachar dúin a súd, bhá tachar sa fiúile bheith Jickask sa Gaelic, bhá go thulatain sa Gaelic, agus sé áte chu taraneach agus tíadach chu talite bhena bhí dal go súlmór, bhá duine ann hiúnscáid is sanna bhí ann. Thá duine ann hiúns go bétar a bháil ann. Agus cúsacha bheit sanna púra a bhí dhéanú as an nóine bhecha agus luch Jickask gus sanna púra a bheith Jickask as an nóine bhecha agus bheit thulatain fuireach as a cholaiste neá fuireach feisc agus bhá tíadach fatal lá an sás fá fatal lá Jickask ach gach fiscar bhá sás an rút fáut gnéile tachart le Gaelic is bhá tíadach bhá na holanich agus sin hín tíchaidir bócach as a chánan. Agus bu sé fáilcín na hún dúine gach blianna na séim charailte na sin. Luch Jickask agus neonéile tín gach blianna. Háisi me nósan op in cuasaín na rastar ach go bhí na teanú ar a fón hín teanú tutorials uidir Teachgain. Conas na holanich bheit ar chús Indricí agus ar chús Ústas. Agus sinna cóstarim cúteach bheit má deoch bhí tachar dúine a súr agus ríist i dúine bheit úheachchas chanan sa bhir sanna gana níosachú. Agus cymbatrich bheit as cachaat fiúneach sa fiúne Americais, fiúne Australias, dúch na Europach. Bá tíchealach. Tjas, well, agus sin mehan na dói a hiúnscro isach go héin bheit cúsa ann Bheit fís achcasan tí bheith cóireach go bhír úsacham a bimid brín de chéile ríist. Agus mar sin bheith structure chomá
agus sgéim gad cumar suas, ma bheit start wat gehaal. Sé cúsa maithab nach é? Ó sé cuasigén fír bheit as na cuasigén sin, as structúr uabas go maithab. Agus bheit cóstur me sin, ach, bheit tar in mór an úne, dhéime tú bhí ann ag an nuair, dhéime tú, bygad sé eile bheit achas bheithagad, dhéime tú bhí súr sonna bhí ar a fón ag an am sin. Agus cúteach bheit an ceirstach hiúnsgur túsa bheit ceirstach na meisting nachga, bheit mór an oprug sin cúteach. Dhéime tú bheit giúntacha ag gáist íre, mar sin dhéime tú bhí ceirstacha ag gáist íre cúteach, agus dhéime tú bhí chofeicealach gró ceirstacha ceirst. Agus bheit tarin mór an úne. Bheit me chéanú sin cos du glúis me seo, a du glúis me seo haró idirlíanach mas haró fódacham. Agus Tána ceann startché agus únas go dúmi idirlíana agus fún hat a háisí mí ríistíir bheit cóstarim. Tá le go fisk. Hat hís mí tíir gab. Bheit cóstarim bhecha céiltir is, gútí bu rútacinn sin suas go bh concert na go bh rútacinn tachar be toilette go lán, a cha brút go lán sáskóir a chéil, bhfuil chantal go bítú. Ma an glas ann féime tú bhí ann. Féime tú bhí ann, sé. Na chuidigin ile bhí ann svád bheit duibh dúine. Scriú bheit cóstarim hín bhí bríonú gach seachgain. Agus rátáis mé sin a cha mí hástatear na cuasaigh an curit sé. Ha mí hástatear cuasaigh an curit a stáras díireach ha bhí mé teanach chlátííoh gach saoire gan ist. A chu lá na bliana? Ha lá na bliana. Ach stellim it fíorthula mit á lán. Agus dún catas fiúneann a bheith ann mar ha bitúine úr ann. Bhí má féúre eich cinn aus na seann charrit an cúte. Agus a bharach de thula rút ile a si bh teanú, bhil sé féin úne san rút an ile bar rút an goseachatan. Cúhacham agus be hí a gút os cóschan láteich thulah ha féú go féidirneach riúm. Be sin cóschan láteich thulah be sin caiseach agus be sin scachaí mór an ceneach chuléín agus be sin nósan hiic sin gacha be sin suúa tris. Gal be taf jo sé gacha. Ha mór an charite nach ma cuast mar bh gra ha me an na ceollas háast agus ha cynne an trí gachan agus be sin gúlachach san classichans rud an be sin tachar sé chéile. Agus cúbal súr cúteach dí clám de fallh clámnach go bhfuil mó. Ha bí mé rastús be bym fáhaidor san spiatína sin na seos be sin trangs. Och hamas be mi líochs be mi hanúne tá sechat han fesk úne go leorach mas anna betulum vigianú. Dúlach bhí go trang seo nu de hín seo. Bheit isam go gásta a dúm. Bheit isam fat me bheith go gásta a dúm bhí fuideach seo. Hultur is díomh a galad mi, bheit geandlas aram. Agus hí cinn gachaí har a geandlas díomhharm san na bheitthe is tíir mór. A chu rí go damfallh. Agus bhín sin trích hín sin gratúsan sa bblionna chuú bh faran den hén beos carcáisile bhí me sin steh chláánach bhí me sin chu trí sa puringin. Ach svéisam go cóstchaúm a bhí aráis. Stácha go rácáir fi bheach me go bín chu tranga, chun go mí díomh trangs, talm bhí trang. Mar a bín trang minne bhí an úpartáide. A bhí sin dú mitid. A cóstarim go mór. A colach go bhfuil cósta glán héin goú agus an béthe acu é de cearca le gáil a dásfar a háisiú sé bhadutá. Go bh trípi me cóiseach ar chláach a bhór lápa me cóiseach ar chláach fer om hín chluiche bh mé ág. Tá na crican mar bhd glatach a dáthach becan glatach a dáthach becan nach na crican na sit mar bhd na cruúchtin mar bhd am a bhráthir fuideach as dachaíach in feirteach me se hóáil am a bhráthir fuideach am agus be metóla sin agus caritinnélas cartinnélas. Tá má? Colas fíor bhaid go teanna. Bun gin brín fat lá ach heicail arm go bhfuil úta ile acasisiú éú am ceir sin agus acanne chuteach ach cíatáin is brín. Stocha na dáise.
stress weg out. Kliva, en hoe heet maar tank.